Mamela uba kuthiwani ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu kwabaseRoma 10:11-13 ithi, kuba isibhalo sithi bonke abakholwayo kuye abayi kudaniswa, kuba akukho kwahluka kwaMyuda namGrike, kuba ikwayiloo nkosi eyinkosi yabo bonke, ibubutyebi kubo bonke abayinqulayo. 13 Kuba bonke abasukuba belinqula igama lenkosi bosindiswa. Ligama lenkosi yethu Yesu Kristu eli kuxelwa ngalo apha, into yokubana wonke umntu olibizayo nolikholwayo eli gama asoze adaniswe. Kuthetha ukuthini into yobana asoze adaniswe? Kuthetha into yokokubana uyawuthi xa udinga uncedo ukhala umemezela igama likaYesu Kristu, kulapho khona uyawuncedwa usindiswe, ungadaniswa kuloo nto othe wabiza igama likaYesu Kristu uba ufuna ukuhlengwa, ufuna ukuncedwa kuyo. Uyawuncedakala ngalo eli gama lenkosi. Uyawuncedakala njani eli gama lenkosi ungalikholwanga? Uyawuncedakala njani eli gama lenkosi ungalibizanga? Kuba linikwe abantu emhlabeni. Zitho izibhala, likho elinye igama abantu abalinikiwe emhlabeni ngaphandle kwegama lenkosi Yesu Kristu ukuba basindiswe ngalo, lelokusindisa abantu, lelokuhlenga abantu ezingxakini. Ndithetha mna nasebusuku emaphupheni akho, apho khona uphupha into ezimbi, apho ubona khona izinto ezoyikekayo, iinyoka neengonyama. Ndithi xa ubiza igama likaYesu Kristu kulapho khona uzawutsho uphaphame, kulapho khona ezi zinto zizawungqobakala, ziphela amandla ngenxa yeli gama likaYesu Kristu, kuba lingaphezu kwayo yonke into ekhona emhlabeni nento ekhona ezulwini, ligama eliphakanyisiweyo nguJehova uyise. Le nto ukuze uyikholwe uba ndiyithetha isezibhalweni, masive futhi kwincwadi kaFilipi 2:9-11. Kungoko athi uThixo wamphakamisa kakhulu, wamnika igama elingaphezu kwawo onke amagama, ukuze ngegama likaYesu onke amadolo agobe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabaphantsi komhlaba. Zithi zonke iilwimi zixele ukuba uYesu Kristu uyinkosi, kuze kuzukiswe uThixo uyise. Yile nto ayithethayo uThixo ngonyana wakhe uYesu Kristu, into yokubana elakhe igama uliphakamisile langaphezu kwamagama wonke wabantu abasezulwini nezidalwa zonke ezikhona ezulwini. Xa ndithetha ngezinto ezisezulwini ndithetha ngengelosi, ndithetha ngabantu abathe babangcwele, baba abantu abangenileyo ezulwini. Ndithetha mna ngabantu abafana noAbraham, Isaac, Israyeli. Ngabo abantu ababa nesivumelwano noThixo, wade uThixo wathi uzawufuna into yobana aziwe kanjalo kuzo zonke izizukulwane, into yokubana unguThixo kaAbraham, kaIsaac, kaIsrayeli, ngenxa yokuba ebebenobudlelwane nabo, ebenesivumelwano naba bantwana bakhe abamkholwa, benza ukutsho kwakhe. Kwavuywa emazulwini ngenxa yabo, wavuya uThixo wabenzela, haleluya, uThixo wabenzela igama emhlabeni elingasayophinde licime ngenxa yokumkhonza kwabo kahle. Kodwa ke ngaphandle kwegama likaYesu Kristu zinintsi izinto ongeke ukwazi ufikelela kuzo ngenxa uba awazani nalo, awulikholwanga. Awuzalikholwa kanjani kungekho mntu okuxelele ngalo? Uzalikholwa kanjani lingashunyayelwanga kuwe? Lifanele ukushunyayelwa kuwe, ukholwe ludaba legama likaYesu Kristu. Yonke into oyifunayo xa uyicela, naxa uyifuna, naxa unqonqoza emnyangweni, unqonqoza egameni likaYesu Kristu. Kulowo ozayo egameni likaYesu Kristu uyawamkelwa ngenxa yegama likaYesu Kristu. Umntu ongezi ngelile lakhe igama, kodwa oza ngale nkosi uYesu Kristu enamagunya emhlabeni, ezulwini, phantsi kwamanzi, phantsi komhlaba. Zitsho njalo izibhalo zithi igama likaYesu Kristu lakubizwa
kuguqa zonke into ezinamadolo neziphansi komhlaba. Xa kuthethwa ngento eziphansi komhlaba ungacinga uba kufanele uba kuthethwa ngabantu ohamba emangcwabeni wabangcwaba, kanti kuthethwa ngabantu abaphilayo phantsi komhlaba, kuthethwa ngabantu abaphilayo phantsi kwamanzi, ngoba umntu ophantsi kwamanzi uphantsi komhlaba. Amanzi akekho ngaphezu komhlaba, kodwa amanzi ilevel yawo iphantsi komhlaba. So kunabantu abasemanzini, siyayazi into yokubana kukho izangoma ezihamba ziyothwala emanzini. That means ziyothetha nabantu abaphantsi kwamanzi, ziyothetha nezidalwa eziphantsi kwamanzi, kunabantu abaphantsi kwamanzi. Litsho izwi likaThixo into yobana kukhona abantu abaphantsi komhlaba. Nakwincwadi yesithilelo ithethiwe into yabantu abaphantsi komhlaba nabaphantsi kwamanzi, into yobana xa sele kugwetywa kuzawuthethwa nolwandle nguThixo, athi ulwandle malithulule abantu abakulo bagwetywe. Athi uThixo isihogo siphantsi komhlaba, ndihlala ndiyithetha le nto. Uzawuthetha nesihogo asixelele isihogo uba masithulele wonke umntu okuso uba aze emgwebeni wenkosi azogwetywa. Umntu ongakholwanga ligama likaYesu Kristu, umntu ongakholwanga bubungqina bethu nguYesu Kristu, thina abantwana bakhe, thina abathunywe nguYesu Kristu uba beze emhlabeni bazoshumayela nguKristu, bazofundisa abantu ngeendaba zobungcwele, zokulunga, zombuso wakhe uYesu Kristu okhona emhlabeni, okhona nasemazulwini. Yiloo xa sithandazayo sinendawo etshoyo phayana kwiincwadi zabapostile, abapostile bakaYesu Kristu, apho khona senza umthandazo sisithi ubukumkani bakho mabufike emhlabeni, kwenziwe emhlabeni njengasezulwini. Bubukumkani bukabantu kwaYesu Kristu aze nabo xa esuka phi ezulwini esize emhlabeni ezobumilisela ebantwini bebesemhlabeni uba baze bakwazi uba ukhona umbuso osezulwini ongokaThixo awufuna ube khona nalapha emhlabeni osele usukhona athi uYesu Kristu. Umbuso kaThixo uphezu kwenu. Umbuso kaThixo ukhona, uthe usezinhliziyweni zethu. Umbuso kaThixo ayonto ephatheka ngezandla, ngoba yinto yokukholwa, ngoba uThixo ungumoya, uThixo uyinyaniso, ufuna abantu abazamnqula ngolo hlobo. Kulo mbuso kuhanjwa ngomoya, akuhanjwa ngenyama, njengokuba lisitsho ilizwi likaThixo into yokokubana kwincwadi yamaRoma, into yokokubana amaRoma lawo 8:1, haleluya, apho khona kuthiwa ke ngoku kwabakholweyo kuYesu Kristu akusekho ukugwetywa, kwabangahambiyo ngokwenyama kodwa bahamba ngokomoya. Sihamba ngokomoya apha, izinto zethu zezakwamoya, sidila nabantu bakwamoya. Litsho lithi asilwi nanyama nagazi, kodwa silwa nemimoya ephezulu emkhathini, imimoya elawulayo emhlabeni, ngoba imimoya elawulayo kahle kahle iziphathamandla ezi zisemoyeni. Abantu abaninzi xa befuna izinto zabo bahamba bathwale, bafuna ukulawulwa zezintoni? Zezi ziphathamandla. Baseburhulumenteni baphethwe zezi ziphathamandla, basezikhundleni bangene ngezi ziphathamandla eziphetheyo emnantsi emkhathini. Ngoko ke thina silwa nabo abanjalo, silwa nabo abomoya ngokukholwa kuYesu nokusebenzisa igama lakhe negazi lakhe, kuba siyazi uba likho elinye igama ngaphandle kweli gama olibizayo wosindiswa, okholiwe nguYesu Kristu, okholiwe ludaba lukaThixo, uyosindiswa ngaloo nto. Ngoba ukukholwa kusemazwini, ukukholwa kusentliziyweni. Yinto umntu akholwa yiyo, wakuyiva yakungena ezindlebeni zakhe, iye entliziyweni, afike engqondweni yakhe nasentliziyweni yakhe acinge ngayo, athi uba acinge ngayo akholwe. Emveni koba ekholiwe entliziyweni yakhe ayithethe into ayikholiwe ngomlomo, kuba ukusindiswa, njengoko isitsho incwadi yamaRoma uchapter 10 uverse 8 kuyotsho kuverse 10 into yobana sitsho ngomlomo, ngokutsho ngomlomo kwakho uYesu Kristu uyinkosi, uphakamisa igama uThixo aliphakamisile emagameni wonke, ngoba wamnika igama. Yiloo nto kunezivalo ezithi ndakwazi usasesizalweni ungekazalwa, ndakwazi ndakubiza ngegama. Kuthethwa ngoYesu Kristu onikwe igama, ligama likaThixo, ligama afuna uThixo abantu balazi. Ngoko ke wena xa uhlekisa ngoYesu Kristu, umcalucalula uYesu Kristu, uthi uYesu Kristu ngumJuda, uthi uYesu Kristu akananto okwenza nabantu bakowenu, akananto okwenza, akahlobani nawe, wena ungumAfrika, wena ungumntu waseSouth Africa, uYesu Kristu ngumlungu.
zintetho zabantu abalahlekisiwe, ngoba umuntu olahlekisiwe uyalahlekiswa abe selahlekisa abanye abantu, nabo balahlekisa abanye abantu. Imfundiso eyi-antichrist abayithethayo bechase uYesu Kristu, kodwa uba uThixo uthume uYesu Kristu, uba uYesu Kristu ngegama lakhe nangokufa kwakhe kuze kusindiswe thina, ngenxa yento yobana uYesu Kristu uthe xa eyifa emnqamlezweni wafa njengesoni, wafa endaweni yethu engasiso isoni, kodwa wabethelelwa emnqamlezweni, kwamele afe ngenxa yento okokubana uThixo egqibe ngolo hlobo, edisayide ngolo hlobo, ehlele ngolo hlobo, eprofete ngolo hlobo. Kwanyanzeleka uba yenzeke le nto kuYesu Kristu, uba athi xa kefa angakhuphuka ezulwini, kodwa afe njengabantu abanezono, aye phantsi komhlaba. Lithi ke ilizwi xa lithetha ngesiprofeto, njengoko uJona waba senantsikeni esuswini sentlanzi iintsuku ezintathu, nonyana womntu uza kuba ntsuku zintathu emathunjini omhlaba. Kulapho khona wayesehla emathunjini omhlaba esiya apho khona isoko, apho khona isiphathamandla esinguSathane esihleli kwitroni yaso. Kulapho khona wafika uYesu Kristu, wamnyathela, wamkroboza intloko. Uthe bamkroboza wamngcwelerha, wanesikayu, unantsika uSathane wanesikayu, wangcwelerheka, waphuma amazinyo, wanestroke, enyathelwe ngubani? nguYesu Kristu. Wamthathela izikhiya ngoba walwa naye, wamehlula, wamnyathela, wamkroboza. Le nto endiyithethayo, wathi uba kube njalo wathatha izikhiya wakhuphuka nazo. Uthe bakhuphuke nazo wabonwa. Uthe sebonwa ngamakhosikazi ayomjonga ethuneni lakhe, uthi ningandibambi kuba ndikakakhuphuki ndiye kubawo. Ngamanye amagama wayebuya phantsi komhlaba, kufanele into yobana ahambe aye kubawo semazulwini ayombonisa into yokubana umoyisile uSathane, obengubani? Ebengumtyholi, etyhola abantwana bakaThixo, etyhola abafowethu, etyhola ookhokho bethu, uSathane ngezono zabo, kodwa wabe soyisiwe wathathela izikhiya. Ngubani? nguYesu Kristu. Athi uYesu Kristu izikhiya ngoku sinike thina abakholiweyo nguye, thina bantwana bakhe, ngenxa yento yobana bonke abamamkelayo wabanika igunya loba babe ngabantwana bakaThixo abakholiweyo nguye. Ndiyaxelela ke mntakabawo, ezi zikhiya ziphethwe sithi ngoku, sithi abavulela abantu, sithi abakhupha abantu sibavalele, esithanda ubavalela, ngoba utsho loo nto wathi esikubophayo thina abakholiweyo egameni lakhe sikubophe emhlabeni uyakubopha ezulwini, esikukhululayo apha emhlabeni uyakukhulula ezulwini. Kodwa la magunya nala mandla afumaneka wakuba umamkela uYesu Kristu, waba ulisebenzisile igama lakhe. Kunezinto ezike zenzeke until ude ubize igama lakhe, zifuna igama lakhe. Andikwazi bufunana empilweni yakho, kodwa lithi ilizwi likaThixo, funani tanci ubukumkani bamazulu, zaye zawuthi zonke ezi zinto zengezelelwe kuni. Azinakongezelelwa ke ungabufunanga tanci ubukumkani bukaThixo. Umbuso kaThixo ufumaneka ngoYesu Kristu, kuba nguye olisango, nguye oyindlela, nguye obubomi. Ngaloo ndlela ke awunawukwazi ukufumanana nombuso kaThixo ungathanga wafuna uKristu kuqala. Funeka ufune uKristu ngoba nguye uphethe izikhiya, nguye osizikhiya, nguye ongumnyango wongena endaweni engcwele kaThixo. Ubungumpristi wohlobo likaMelkizedeki, uyamdinga lo Yesu Kristu kwizinto ezifunwa nguwe nezidingwa nguwe, nasekuthini fanele into yobana ube ngumntu osindiswayo kumgwebo zayo, apho khona uThixo ezabe ekhupha umsindo wakhe wonke, ewukhuphela kubo bonke abangathanga bamkholwa, abakholwe nguSathane nobuxoki bakhe, balandela uSathane, abathande umhlaba, bathanda izinto zomhlaba, bancama ubomi babo, bathenga ukuphila kwasemhlabeni ngomphefumlo wabo. Le nto ethi uYesu Kristu kuyawuyisiza ngantoni na indoda uba ilahlekelwe ngumphefumlo wayo izuzizwe lonke, kodwa ilahlekelwe ngumphefumlo? Akumele ulahlekelwe ngumphefumlo ngenxa yezinto zalapha emhlabeni, ngenxa yeengxaki zalapha emhlabeni, ngenxa yokuhlupheka kwalapha emhlabeni. Kufuneka ufune igama lamagama esilinikiwe lingaphezu kwamagama onke, ligama lonyana kaThixo, ligama elithi Yesu Kristu. Xa ukhala funeka ukhala uthi Yesu Kristu, ungafani nomntana xa ekhala athi mama. Akufanelanga ubize umama wakho, akufanelanga ubize utata wakho, kodwa fanele ubize igama lenkosi yakho uYesu Kristu, umamkele abe yinkosi nomsindisi ekuphileni kwakho. Ubize igama lakho, uphilele yena, ngoba lithi ilizwi lithi abo bancama ukuphila kwabo
bangakuthandi ukuphila kwabo nezwe, bancamela ukhonza uThixo, azange bafanelwe ngulo mhlaba. Yiloo nto basuswe emhlabeni basiwe emazulwini, ngenxa yento yobana azange lo mhlaba babe worthy for wona. Babonakala indawo yabo isemazulwini, ilungiselwe emazulwini. Uthi uYesu Kristu, ndiyahamba ndiya kubawo ndiyondilungisela indawo emazulwini, ukuze apho ndikhona nani nibe khona. If bezingekho iindawo zokuhlala ngendinixelele. Uthi indlela ndiyayazi, uthi indlela ndim, ubomi ndim, inyaniso yokuya kubawo. MntakaThixo, uyamdinga uYesu Kristu. Ukuphila akukho ngaphandle kwaYesu Kristu, ubutyebi abukho ngaphandle kwaYesu Kristu. Ndithi mna uxolo alukho ngaphandle kwaYesu Kristu. Nalapha emhlabeni, ezweni esikulo, Republic of South Africa, alukho uxolo, ngenxa yoba abantu abalapha eRepublic of South Africa bakholwa zizinto ezingomoya abakhohlakele, ezidla abantu, oomoya ababulala abantu, abafuna igazi labantu, abadla inyama yabantu, kuba banabomi, bafuna ubomi obusebantwini. MntakaThixo, uzawudliwa zizingonyama zalapha emhlabeni ezidla inyama yabantu, ezisela igazi labantu. Ndiyakucela mna, baphume entweni zasemhlabeni. Phuma uncedo olufumana ebantwini, engelini uncedo lukaThixo eliphuma kumadimoni, eliphuma kwimimoya elahlwe nguThixo, imimoya ephuma emgodini, imimoya ephuma esogweni, imimoya ephuma emanzini, imimoya ebhabha phezulu. Ndiyakuxelela mntakabawo, zikhona ezi zinto ndithetha ngazo, ngenxa yoba lithi ilizwi likaThixo siyakholwa. Ukukholwa zizinto ezingabonwa ngamehlo enyama, ngoba zonke izinto ezikhoyo ezibonakalayo ziphuma ezintweni ezingabonakaliyo. Haleluya, makabongwe uThixo. Zonke ezi zinto zinamagama zithetha uba zikhona, ziyaphila. Into yakunikwa igama ikhona, into engenagama that means ayikho. Mntakabawo, kulahlekiswa abantu abanintsi nguSathane nobuqhetseba bakhe, ngenxa yabantu babengakholwanga, ngenxa yabantu babengalibizanga eli gama. Ndiyakucela into yobana mamkele uYesu Kristu namhlanje. Ndikunika elo thuba loba mamkele umenze inkosi nomsindisi, ubize igama lakhe, uphile ngegama lakhe, yonke into uyenze ngegama lakhe, ngoba fanele uyenze into ngegama lakhe. Kwiinto zonke zakho kube nestempu sakho uYesu Kristu esiligazi lakhe, elathi laphalala ngenxa yethu sonke ukuze sisinde. Sisinda ngegazi lomhlabelo elingafani nelebhokhwe nelenkukhu, lazo zonke into ezihlatywayo, ngoba uThixo wathi ebantwini, abantu nendawo abakuyo ingcolile. Yiloo nto engasafuni nento abamhlabela yona, imihlatyelo yonke wayivala ngenxa yoba wenza uYesu Kristu waba lidini lethu sonke. Alikho elinye idini elawudlula igazi likaYesu Kristu okanye elawudlula umzimba kaYesu Kristu. Mntakabawo, uyamdinga uYesu Kristu kobu bomi, nakubomi obuzayo uyamdinga. Ndithi ke ngoko mthatha uYesu Kristu, uyathatha uYesu Kristu, kuba uthi kwincwadi kaMateyu chapter 10 verse 32 and verse 33, uthi ke ngoko umntu oyawuthi angabi nantloni ngam phambi kwabantu, nam andiyoba nantloni ngaye phambi kwabawo semazulwini. Nomntu oyowuthi andivume phambi kwabantu, nam ndiyakumvuma phambi kwabawo semazulwini. UThixo ufuna ukuvuma nguYesu Kristu, ufuna umvume ngoku phambi kwabantu, mvume ngoku amangqina ekhona emhlabeni, uba abe yinkosi nomsindisi, umkhonze, unikele ukuphila kwakho kuye, ucele izinto kuye akwenzele, njengoko esitsho ezibhalweni uba cela into ndikwenzele ndingekasuswa kuwe. UThixo usekufutshane kuwe, loo nto esitsho uba cela into kodwa uyicele egameni lakho, ukholwa. Ngoba wonke umntu ongakholwa sozenzelwe nto nguThixo, ngoba umntu ongakholwa ufana namanzi olwandle alatyuzayo, ayemva naphambili, akana-direction. Kodwa umntu okholwayo ufana nomthi omiliselwe emjelweni wamanzi, and umthi omiliselwe emjelweni wamanzi awomi, uthela isithelo ngexesha elifanelekileyo. Ufana nentaba yakeZiyoni engenawushukunyiswa. Umntu okholwe nguYesu Kristu akho mimoya eyakumshukumisa emhlabeni. Yamkela uYesu Kristu ukuze uphile impilo yamandla, impilo yokunqoba, impilo yoloyiso. Xa umamkela uYesu Kristu usithatha isigqibo njengangoku, ndithi mna usikelelekile, ungenise intlantla kuwe nasendlini yakho, nasebantwini bendlu yakho, nakwingomso lakho. Zonke into ezithe zebiwa ziyabuyiselwa kuwe ngenxa yoba uvume uYesu Kristu.
Mntakabawo, ndiyakuxelela ngenxa yento yobana xa uvuma uYesu Kristu uxolelwa nezono, litsho izwi likaThixo kwincwadi yezenzo uchapter ngu-10 uvesi ngu-43 lithi ilizwi, nabaprofeti bayamngqinela yena lo ukuba bafumana uxolelo lwezono bonke abakholwayo kuye. Nawe nje bukholiwe kuye ufumana uxolelo lwezono. Makube kuhle kuthi xa kwenza kakuhle wena nabantwana bakho, isizukulwana sonke sakho, ngoba siqala kusikelelwa njengangoku, siyasikelelwa up to the 4th and the 3rd generation. uThixo uyayisikelela indlu yakho uyotsho kwisizukulwana se-14. Makube chosi kube yele, makuthi udumo luye phezulu kuThixo, ubabalo lukaThixo neentsikelelo zikaThixo zibe phezulu kwabantu, uxolo lukaThixo libe phezu kwabantu ngoku ide ibe kunaphakade. Amen.